Bueno gente, acá estamos en Villa Futalaufken de noche. Como verán estamos todos cerca del fueguito. Mostrá la pava. Estamos, como verán, La abuela argentina. dando un poquito de agua en las brasitas. Este ruido que se escucha. Acá está el señor Negro. No es abuelito. Y en este momento vamos a demostrar que un abuelito ha tomado forma de persona. YouTube. YouPorn. Alto cuyo. Ustedes pensaban que se está ahogando, se está muriendo. No, eso es un ronquido nada más. Vamos al horno.